C'è il Lucio, se ne ha voglia di uscire L'ondulante ragazzi Occhio è perché l'è incazzata, l'è grossa Sì ma se io ce la faccio tirare da dentro, tira dentro subito Sì sì Che bellezza Attento, attento, attento Attento, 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 facciamo la stanca un po' Vieni ora, vieni ora, vieni ora, vieni ora, morco zio Aspetta, aspetta, aspetta Do cazzo Questo è pazzo È una bestia ma l'ha preso L'è praticamente nell'acqua ferma Comunque ho come guadinatore Aspetta, aspetta, non andai Te la porto io perché Perché se no La ci fa casino Questa è incazzata Guarda il pinemone là Pronto cazzo Ma che geniale Ma che se no Cazzo Questa è le tre chili di omoro Guardinatore, guardinatore, ho fatto un chiappo E l'ho fatto Ma come è bestia Che Aciano, mio diego Le bocca Le denti Per un lucio L'ho fatto Bello Grazie.